Yudi! Yudi! Yudi Pokemon na nasa ka pangayo sang load sa tono. Hindi na sila gani kilala. Hindi na sila close. Kagulpe lang sila machat-chat sa ton. Kagkisami nila ya. Loads? Load na B? Loaday ko bibisan FB10 lang? May bukas pa na nga tsanggisin nyo? Paluday ko ba importante lang gid? Kung mag-request sila sa ton, pamatyaga nila sa ton, ya may pinatago sila. Kag gusto nila yung gina-request nila, ara na yun? Maabot ba yun? Kag kung hindi ganyan mag-abot ang gina-request nila, na yun nila akig-akig. Yudi Pokemonster, ginpaludan na sila kay naluoy ta sila, kay importante gid kuno abe. Tanaw na sila glitball. Sang nabato nila ang load, baw lipay-lipay gid sila. Dayon nila, skerda, sang kita naman na ngayo, load sila. Damo na sila balibad sa ton. Damo na sila Scooby-Doo, baw, taway ba? Kag sa mga wala taman gimpang lodanda, kalang-alang ang pagmuno nila sa ton. Nag-explicar man ta intsakto sila. O galing hindi sila kay chindi sa ton. Dayo nila sunggod-sunggod. Kado mga bao ang sod. Hindi ka mo kay chindi sa mo now. Anong bala mo ninincheck? Pamatyaga nila sa ton niya. Gamina tapilak. Kapamuson ta kwarta. Kag kakaswildo ta kong silpon lang ubrata. O di Pokemon. Balos-balos man kamo be. Hindi nga kamo lang yaang gusto nga maludan. Daw mga sungak-sungak kamo. Katanaw nyo malambol ang ginapalod sa inyo nga FB10. Kag ma-shout out taglay anay, no? Shout out taglay kay Bots Florentino nga taga Katilingban, no? Shout out sa ato niya mga frontliners nga wala gid kapoy. Kabantay ka pula bugtaw na sa mga dungol nga mga pasaway da, no? Shout out sa inyo, keep safe always, no? Kag sa ako niya earbud sa papa ko na taga Mindanao, no? Shout out na si Monalo nga always, no? Along lang nga buta sa akon nga, no? Si imong asawa da, sa imong nga bataan da, no? Kag sa LGBTQ, no? Happy Pride Month sa inyo, no? Shout out taglay sa bagayado ni Maninoy, no? Sa Kalumpang na, no? Nasunod na kita aya kay daw alang-alang kay COVID kid. Ay sa tanan niya wala umano da, no? Shout out na sa inyo. Along ka mo always, mama chup chup.